أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. Linu kume, Mnyezi Mungu yalitukuza ndrondrondro. Opvo ngena ridjuwe rombeze dua. Mnyezi Mungu yarinike za heri. He Mungu barake. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. Naridjuwe rombeze dua. Mnyezi Mungu yarinike za heri. Ndo kaya wafaka nasi harimwa mdji wahatru, insha Allahu Taala. Heni mndru yaroha, yende yatsahe maesha Mnyezi Mungu yamnikeyo, ho utukufu wahe. Namdjuhe mle tata, bo wakati udja, rodjo shinda wafunge etsumu ya Ramadhwani usiku wa maudu. Namrenge miziki hafifu, eka mndru wasa djuha, yadoleze mna hitswa, ili etata yadjodjo ire mandrondrondro, ye mba yahahe ike ndjema, ye mna hanywa yataruhe wo mhono, udodjiviwa eka mndru arenge tata, ngutriyo hanywani iseho mbani, ye mba idjodjoka. Bien, watukufu, Allahu Akbar. Naam, mwananyasi Abasi, hudjuha na udjusa wandru harumwa witri. Tsikandza nidjuwe ze habari ni ndrongo dja hama nda zinu na pvo ngapvo micro, hena mndru ngena ze réveil zahe. Idja dje fikira yoka udjuhe uzunguliye udjuse wandru. Ewa, marahaba. Pvanu harimwa ze darsa, halafu wandru wodo hamba namna ukaya, unu mwezi mi ukantsi no ndrongoo tsidjo shiya ze darsa. Halafu warambiya ndrongoo ka mwezi wa Ramadhwani, mwezi mtukufu kabisa kabisa. Maana mwezi wa rehma. Apvo nge tsono kaya ntsilatse ze rehma zinu, maana hamba ukaya ika hulala husiuha, warambiya wandru mafundi ka hulala husiuha, hudjuha, yo khairi. Yo khairi ndrongoo, ndano wakati wafungua, wafanya wala wasiuha hata washilwa pvo trasi. Apvo nge tsono afdhwali yo kaya, mwezi mtukufu unu, na zile likume na hale katu mwezi udjohonea. Mi tswani so djuso wandru, ili nirenge ze rehma, maana hamba ndrongoo. Hamba ukaya heni wodjo humdjusa, bahi wotso yeshiye mnango ma wahaho, hau le dji lahaho yadjo fanya ibada, wetso hanyisa ndawe naye. Apvo nge, kamgwa wetse, wanadamu walo hunu mdjini piya weshiye mnango mahangu, apvo mdoko to, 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 masha Allah. Watukufu. Zisilamu, naridjuhe watukufu rirenge djoto wa mwezi unu, rifunge shana mboda, rirenge djoto ya Mnyezi Mungu. He watukufu, naridjuhe, washababi, mashababi wanaume, mashababi wanawashe, wadzadze hatru, wababa hatru, naridjuhe rirenge djoto, pvanga mdjuwao kaya, ele kume la handa, lisa, likaza pvahanu, larendao harimwa, saridjia, harimwa, le kume la hari, opvo nge tsi hale yawe kamgwa wetse, ngaridjo mdjia. Ya, nguhisho wanadamu, hoka ngapvo waswaliyo ne micro yotsodjuha, أشهد أن لا إله إلا الله, hata wandru wadje, wende waswali. Wola ngufanya dini, hoka ngudjusa wandru wende waswali, ngudjusa wandru walitsaho, ka pvanu, wohula tsaho mwezi wa tsumu. Ila dini. Hoka kuno shulo ufunge tsumu, raha wedje djilekeza. Ebe nge si ngarimshukuru, aba pvalenge na mathawabu mahuu. Pvatsu si ngarihandro ne zadjiri nkuu waridjusa. Naam. Ebe ngapvo ila ngaridjibiwao, ye maana ila dini ifanyishihao, ohandza hayo. Ebe ngarimshukuriya, ngarishukuriya, maana zila si wasa ngaridjibiwao, karitsudjo wasa. Mwenyezi Mungu ampeze nvuu, Mwenyezi Mungu yambe hena mwate hale hale yo alo reshala ze dini, ila no rona si ze dini. Ele kume la mwando rasa ralifunga. Mnyezi Mungu hamba ukaya rehma. Rehma ndjema. Ele kume rilio linu. Linu lele kume la hari. Maghfira. Ani, ngofiriliyo haina ndrongoo zahaho, zilo harimwa omo wahaho, hazilekeza ndro, mashallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bahi le kume lahe Lailatul Qadri, lele kume lahisa, ilo hamba ndro, ngutsora mndru huri, na mndru wa jahannama. Opvo nge watukufu narudjuhe. Riwombeze dua. Mnyezi Mungu yarinike za heri. Yarinike utukufu. Yarinike maesha mema. Yarinike ujamalifu. Na hwandzana wo mdji watru unu. Wo mdji watru unu kena nuru. Hena mwanadamu itsokao yontsi pia. Mnyezi Mungu yamtsunguwa. Na roho ndjema. Yailekeze. Yeka Mnyezi Mungu bana ngamdjuwao. Hariumbu yaka djarifanisa. Hatriya mna roho wa nkutsu. Mnyezi Mungu yamtowe ye, insha Allahu Taala, yamlekeze roho ili ze dua zahahe zikamilihe. Mnyezi Mungu yaripve za heri. Ya Rabbi, heni mdru ulo Mwali. Mnyezi Mungu nambe unono, insha Allahu Taala. Ya Rabbi, unike za heri, uripve unono, na riziki indji, na ujamalifu, na utukufu, na rahma indji, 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 insha Allah. Wo mdji watru unu kena nuru, he Mnyezi Mungu barake, na mdjuwe watukufu. Ye hayizo ngoshindo parisa wandru wambao kaya shukra hau ngwambiao uka ngwataabisha. Masha Allah, wo mdji kamili. Ramtiti, ramhuu, masha Allah. Ba hata kaya, tsende mwendo tire tare mna hindru, hama juzi tire tare mbapvi. Ukaya le djili kali rangu sitoshika nhoza haku, halafu tire tare mbapvi. Sha wandru wadjuwa pvo tasi, wadjo dahoni, wadjo, baba ye urende, e kutsimbwade, e kusasidi. Endziya mwana wo yaidunga, mwana kama yo ndziya mufidu, ndziya nkuu, ya ufanya, ya ulazimisha wandru wafanya ibada. Emaana yapvo, wo udjizi muhuu wenda mno, na ndo udjilazimisha omwezi wa Ramadhani, ha udjuha yadjuse wandru, o waswaliyo, walo ze tsahu, walo imalalao. Yepvo nge ngamono hama hadungu ndziya nkuu, na ushukuriya Mnyezi Mungu we yakaya, abasi hashelewa na ndrongoo hama nde hali iyo. Ha fikira ya uhuisha, o wahunu watiti, no wawade, no wandzo waswali. Amono hama endziya, yo ndziya ya udunga, na mi ndapvo ntsoshinda, sha nge ngamina utoto, ya una nvuu, be shende kiasi ndiyo inu sha ngamina nvuu, ndjo msaidiya. Alhamdulillahi, rishukuriya ye fikira iyo, naye Mnyezi Mungu ngudjo mlekeza, ya mlekeze ho djumwa ibada yaho mwezi unu, ike dalo lahahe, neno wananya zisilamu, ro walo hule, ro walo karibu, Mungu yamkamilishe ho handza Rabbil Alamin. Hale pvaka mndru mwenda mbepvoni, udunga hambwa Haji Abdul Hamidi, ye udjuha, swala, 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 swala. Hadjusa wandru, hamna upatu, pvadole ngano mdji. Emndru wo rangu ya hafa, karidjaona ndrongoo hama nde hali iyo. Sha ni usisi lo karibu mwa misihiri, shihwi sha ze amina, shihwi sha asalatu jamia. Hanu ko heli iyo, sha lelo hafanya muhimu mwana hama ndoyi. Yafanya muhimu yalingi umdji wa tsidje unu kamili, bila pvatsina ukayo, harendziwa nvuu, hauha, hambwa enda banga mdjo, ngodjo lipvwa riali, hauha lazimishiwani wa baba, hau wana mdji, hau wandru, sha nde nafsi moya hahe, hadjiswaritisha, wala tsi nda unu mwaha bahi, sha hata mwaha djana, nde ndrongoo heli yatsokaya, neke ndo dalo lahahe, insha Allah. Ngariombeao Mngu si wadzadze, rawaza, Ramzani, ike ilo dalo lahanyu, eni yasiha yasihe, eni yatsusiha ngwadja aile pvahe mwahani yadje yadunge yarenge place, basi, sha nake pvapvo, basi yatsusiha yakene nao. Ndjairenga hukaya inu djidja, inu tsikana mdjomba hangu, uparwa Malika Ba. Halafu hadofanya hadisi inu. Sha Mnyezi Mungu hadja hamtsunguwa, hendza ngasina maha mindji. Sha ngamwesheleo ngami mtiti, ngamwesheleo wakati yadofanya hadisi inu. Ewa, adore mnango mehele. Adore mnango mawoyi na makopo ayelenga hunu mdjini yedjuso wandru. Ba ngamdjoka ya pvaha, ani, wanu ngamshukuriya ndrongoo. Apvo nge mimi ngamshukuriyo ke Mnyezi Mungu namlaze pvadjema, insha Allah Taala, ukaya haka ufanya jitihadi nyindji, mimi hanta jitihadi, mdjomba hangu Malika Ba, haka unandza tsena kabisa kabisa, mana harimwa wandru waka hunu mdjini piya, ye udjuwa hanzunguliya hantsaha, hawana betizi wahangu, halafu haka dodjiba ndrongoo, opvo nge pvangu dja tsena nge insha Allah Taala, ye ze ndrongoo zinu ili nzitimizi, ka Mngu apvendze, mimi ngamdjo homa raha naye insha Allah, mana ndjo ka mndru mbaye hata nipverehe, ka Mngu apvendze insha Allah Taala, pvake wandru wadje warenge ze ndrongoo zinu, mana ze ndrongoo zinu zintsi ndrongoo mbi sa inu ndrongoo kawo, ani Mlungu hundro wa baraka. Esa shenda, isa, ngendo, noroha, opvo nge, naridjuhe, ba ngamdjuwao, o wakati unu, wakati mwema kabisa, hukaya, Esa shenda isa hindjia, ngiyo na dakika 2, opvo nge naridjuhe, wo wakati wahe ye witiri. Ngamdjo kaya ijtihadi Abasi Mngu, Mnyezi Mngu yamnikayo, ngudjo djaaliya, insha Allahu Taala, yazihundre harumwa ye mizani yahahe, yaumal qiyama, eka Mngu hapvendza kwa kadjarwa hazi ntsashi, ukaya ngudjo hora ngu 2 heures, halenge wo mdji piya hadjuso wandru. Haukaya pvanu nga wandru ikao ngwasimbuwao hakuu, be shwa watrainiyo ukaya ngamdjoka udjuha nswali, sha ngwarengwao. Ngwarengwao neze ruku, yapvo emna goma, nemna kiyo wa basi, ngushindo, hamlamumwa, hashindi hadja hatekeleza. Apvo nge apvo mi ngamono ukaya, apvo ngushtariki harumwa zila ibada. Eni mbapvi ikao, nde yashinda, yafanya, yadjusa ola mndru, yadja yafanya ibada yahahe, apvo mfikiri ukaya ze thawabu ngushtariki ndaye naye, ndjamba ka ngwahundro sawa, sha ngushtariki harumwa, hauka hamba ukaya, ena mndru ikao, hasaidiya mndru henda harumwa kheri, yapvo nguhundro ndaye naye, nane yasaidiya mndru shari, yenda harumwa shari, yapvo ngushtariki ndaye naye. Apvo nge apvo mimi upande hemba, pvadzwa matso ntiti niloniyo, ndo ukaya Abasi katsina hazi ntsashi, Abasi ngamfikiri ukaya, insha Allahu Taala, katsina fuvu ntsashi ha Mungu, na Mungu ngudjo djaaliya, Mungu yamzidishe, amzidishe jitihadi. Naridjuhe ba karibode, karibode, karibode bo lona muo. Heri, yadjo nikazo ka Mngu hapvendze, wo mdji wahatru uke na nuru, wo mdji wahatru uke na twabiya ndjema, wo mdji wahatru, insha Allah, rike na mapesa mendji, ye Mnyezi Mungu, ya Allah, uripveza heri, ya Allah, urinike utukufu, ya Allah, urinike wandzana, ya Allah. Ngapvo ikao udjuha ye saa 7 waswali witiri, ngapvo wakodjuha ye saa 8, ngapvo hata wakodjuha ye saa 9, ye hukusudiya wandru nda wapvi swafi uwadjuse. Ewa, mimi udjuha saa 8. Saa 8, saa 8 dakika 15, saa 8 dakika 20, tsidjusa owa saa 9. Ani muso saa 9, mana wa saa 9 wala weswali, uko waridjende walala. Sha wo baki hata mpaka ndo asubuhi, waswali asubuhi, nge wadjo enda harumwa ze hadjara zao. Apvo mprofite yapvo, tsiwadjusa wao, ili wadjo waswali witiri ya saa 9, wadjo waswali ne ya. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.